nitamwona Bwana wangu akinikaribisha kule. Karibu wewe upumzike. Hapa ndipo nyumbani, hapa ndipo mahali pako, hapa ndipo makao yako. Karibu wewe Yesu atanipeleka kwenye kijito cha ukutani, niwe nitapewa nami Hosana wewe ndiye mubarikiwa. Nitaruka milele nami nitaimba Hosana wewe. Nitaruka Wino papa wino.
Yesu turagushimiye. Uri hejuru y'amajuru. Uri hejuru y'amajuru. Uri hejuru y'abami n'abatware. Uri hejuru y'umuco n'umwijima. Uri hejuru y'amafaranga n'intwaro zikomeye. Uri hejuru y'ubwenge. Uri hejuru y'abazimu n'abadayimoni. Uri hejuru y'abantu n'ibintu. Uri hejuru pima save la gloria zavai. Twazanywe no kugushima no kuguhimbaza no kugushira hejuru. Uri Imana yacu. Tubigirira fiere, tubigirira ibyishimo kuri Imana yacu. Iteka ryose duhora tubyishimira. Ala pima so live. Ora twishimira ko uri Imana yacu. Oh, ndidukorwa n'isoni prisayilo zo kukwirata. Uri data natwe turi ubwoko bwawe. Turi hano aho wagenye kera ko tuzahimbariza. Kwazaba igicaniro kivamwe imibavu, kivamwe indirimbo. Yahaguruka indirimbo nimugoroba. Aira sila moide. Oh ha, wateguye uri igicaniro ko kizazamukamwo indirimbo, kikazamukamwo kuramya, kikazamukamwo guhimbaza, kikazamukamwo amashimwe. Turi hano Mwami. Twishimiye kuvuga imirimo yawe itangaje. Ngaho ganiriza imitima y'ubwoko bwawe. Ngaho ganiriza. Ailo sangleria. Chome varde le po. Emporte de forme de gremeza la po. N'izina rya Yesu. Amen. Eka tange haleluya. Ariko mukungu umwe w'isegonda imwe zivyo muyobozi. Tafaza ndahira nibwo nsabye umukunga bwa mbere. Kese nayowe. Musa. Yeme duhe Imana icyubahiro. Iyo. Ngaho wa. Banku minota masegonda nkangahe. Turaje gusemba. Wino. Menshi cyane. Ariko Yesu araryoshe. Yesu ni kama asali ya nyuki. Yesu ni muzima. Yesu ni mukuru. Uri mukuru, uri munene. Niko abagande baririmbye. Babuze uko babivuga baravuga ngo uri mukuru, uri munene. Haleluya! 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 Tumtuimane cyubahiro ye. Ayimukama uri mukuru, uri munene. Ayimukama uri mukuru, uri munene. Haleluya! Haleluya! Nubwa mbere kuri iyi ngoma tanze haleluya. Kandi mfite tike ndagenda saa 3 za nijoro. Gushwana n'umugenzi uri ku isafari biragatsindwa n'Uwiteka. Tuzamura amaboko duha Imana. Muvuge ngo haleluya. Haleluya. Mwikirize muvuge ngo haleluya. Haleluya. Ngiye gutanga haleluya hanyuma
uyu numwira wanje ntaco twopfa n'aya materaniro nije wari uyayoboye muri burakeye kugira ngo agende neza nubona ibintu ko biraryoha umenye ko ari nje watanze programme nyine ya mu gitondo y'intuza tuzamure Yesu cyubahiro ayimukama uri mukuru uri munene ayimukama uri mukuru uri munene ayimukama uri mukuru uri munene sefa tuzamure amaboko tw'Imana icyubahiro haleluya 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 mwicare Imana ibahe umugisha.